Wa ya bẹghe ne ẹghẹ khare. Imẹ okha kpẹn ne iran do ya vẹ ọre ma ivbi agbọn. Okha na ke do de mu Amiuwu. Amiuwu, ọmọ ne ọ maa ẹre nọ, ne agbọn ya hẹnhẹn vbe ẹvbo. Ọ koko ibiẹka hia, ọ ko vbe koko ikhuo hia fẹẹrẹ. Ke ikhuo ni mwẹ ọdọ, ke ne ẹ ghi mwẹ ọdọ, ke aro ediọn ọmwa, ke ibiẹka hia, ọ koko vbe ẹvbo. Okhuo ne agbọn ya rẹn ẹre nọ. Okha na ke do de mu Amiuwu deba iyẹn. Amiuwu ugbo ẹre ọ gbe. Ọ gha vbe ke ugbo rre, amwẹ hia ne ọ vbe koko deba ibiẹka hia ni vbe gbe aro ghe, ọ rhie evbare, ọ rhie ne iran hia. Ẹdẹ ọkpa ghi sẹ, Amiuwu na kpa rrie ugbo, ọ na ya winna. Ọ ghi winna nẹ ghẹ gbe wọ ẹre, ọ na wẹ ne irẹn gha die owa, ọ ghi khian dee, ọ na do dekun ẹyẹn. Ẹyẹn kpe ọdọghọn, ọ ghi wu, ẹyẹn wu ugho rre. Ekhẹsi ne Amiuwu mwẹ, ọ na mu ẹyẹn, ọ mu fi uwu ẹkpo, ọ mu die owa ne ọ do gbe aro ghe ẹyẹn wẹ ne ọ ka vbe wẹ. Ọ ghi sẹ owa, ọ mu ẹyẹn, ọ mu ye otọ, ọ na gha gbe aro ghe ẹyẹn. Usẹn ọkpa, usẹn eva, egbe na do rran ẹyẹn. Ẹyẹn na i vbe ya guẹ aro emwi hia ne ọ koko, ọ na ghi ya gu iran vbe ku zẹvbe wẹ ne vbe ya gbe aro ghe iran hia ni kẹre, avbe aranmwẹ ni kẹre. Ọ ghi vbe sẹ ẹdẹ ọkpa, Amiuwu na do lovbiẹ, ọ na wẹ ne irẹn vbiẹ wẹ ne ọ ka vbe ya vbiẹ ẹdẹ vbe gbe vbe a rrie ugbo. Ẹdẹ mu, ọ ghi wa ghe ẹyẹn, ọ sẹ eke ne irẹn ye, wẹ ne irẹn ka vbe gu ẹyẹn vbe ku, ọ wẹ nọ. Rhunmwuda, ẹdẹ oya kpitan. Ọ wẹ ne ọ fi ọmwa ni isan re, ẹ i ghi isan ne ọ rrọọ ni isan, ọ fian vbe ni isan re. Ọ na wa rhanmwẹ, ọ rhanmwẹ Amiuwu, Amiuwu da so, Amiuwu so. Rhunmwuda, ogiasọn bibibi ẹre gha nọ, ọmwa rhọkpa ghi rrọọ ne ọ do gbe aro ghe Amiuwu. Amiuwu zẹ khian ye okhian rre, ọ rinmwian ẹyẹn ne ọ ya tie emwa ni kẹre rre deba aro aranmwẹ ni kẹre ne ọ koko, ẹyẹn na khama ẹre sẹrriọ, yọn ẹyẹn. Ẹ agbọn ya na miẹn, emwi ya na miẹn, a rhie iyobọ na, yọn ẹyẹn. Wẹ ne uso na, erha ya wu. Amiuwu, ọ zẹ so ye oso rre, ẹ i tin na ghi fẹ, Amiuwu na i levba, ọ na ghi wu. Ẹmwẹ ne I do ya vẹ ẹre ma ivbi agbọn, ẹ agbọn hia, ẹ a ru ẹse na. Emwa eso rrọọ, u gha ru ẹse nẹ, ọ vbe gbe uẹ ye ẹse. Sokpan ọ ma vba, ọ ma kha ghẹ ne a ghẹ ru ẹse, a ru ẹse ne agbọn hia. Wa ya, wa bẹ ẹghẹ ne ẹkhẹ khare. Mẹ ọmwa vbe Festus Moses ne ovbi Ẹbosẹ. Kẹghẹ kẹghẹ ne u ya miẹn video na, u gha re, and vbe pie button like ne u share ọre. Osa gha fiangbe uwa re ne ọ maa, eni Jesu Kristi ne ọ yi ima ya. Isẹ.